Oh, Mpok Khalifah, Ya, ya, betul. Sehat selalu. Berduaan doang dari Pasar Kemis. Heeh, ada Dekat bayangan. sama Pasar Jumat. Ya. Jauh Pasar Oh, jauh. Jumat sebelah sono. Oh, Pasar Sabtu jauhan Iya. lagi ya. Iya, jauhan lagi kan jauh. Iya, Pasar Senin apalagi ya. Iya, betul. Ah. Masya Allah. Pertanyaannya siap, Bu Insya Khalifah? Allah, insya Allah. Pertanyaan yang susah apa yang gampang? Yang bisa. Yang bisa. Iya. Iya, sebenarnya yang bisa. Heeh, yang bisa. Kalau Iya. nggak bisa saya nggak bisa jawab. Iya, mau sejarah apa nih? Ya yang gampang-gampang Sejarah aja, dah. gampang-gampang dah. Iya. Siapakah? Duh, siapa-siapa? Iya dulu ini pertanyaannya. Iya. Siapakah Ah. Presiden Republik Indonesia kita yang ketiga? Yang ketiga, pertama kan Pak Karno. Yang kedua Pak Harto, yang ketiga Habibie. Habibie orang mana? Habibie orang siapa itu? Ah, Makassar Habibie mah. Tapi kan dia pengganti daripada Ini presiden. yang nanya saya, Bang Posi, gua jadi yang.